thum je dina bo na chi emerald mid 2019 duni achai ni ya pathin ni ma pui je vin na se pen pathin thangwa na pe ten yen tu chunga tournament sunga report dan de vin thampan in ping kating itu aki chai chai ting le individual award in tin ta le group ma in total kon do anai nei pai pai kating kapon masangin ichi kap LOUPI do piding wa chong ama sa pen in thong do pai pai kating champion hui le dunia special guest par in pp ventin ta le runners up hui le kapu zamkam doctor zamkam aman in pp ventin lai aniau hi le lai kusunga house tu paulen mang aman in pp do video he tu chung emerald bin chun akipa na panin achai na ge hi match som group la thum anaki chem da in
Kimi le som thum dani icha gol ki khum do za chui le du final chen chun zakat le som ni le group a hi in yellow card ki mu ki hom do za chui le som kolani a hi in ta le red card hi le tu chung hin khat bo red a ki hom da in ga se be nom chui le discipline hi apa som wangin them khat wang hi red card a hom ji in apa do me ka ti no men hi ji chun masang wang thong jing tournament ho hi ki red in yellow card in mulon te dinga player ho ki ha bowling mi jong iga team kitwe tuin kaputhang min semilin pa ama in mini an thang don hi chu apeding in ama na ko yutin itswele emerging player of the Emerald Mid 2019 ki tuin best defender of the Emerald Mid ki peding in ama hungin tin ang tilakin amin ko pa ingating no sente na malang ang din pila pa mente. Emerging player of the Emerald Mid 2019 Chuleh, nungka bag number 16, Mr. Benjamin. Abanin, best defender of the Emerald Mid 2019, Mr. Paboylin, PSYC. Abanin, dunia special guest pa kunin kat anong ikinin. Best keeper of the Emerald Mid 2019, Mr. Thoman Lane. Hile ama an sponsor hitantin tuhin Bunglung Youth Clubin Emerald Mid kipan masanga pa na anak ki buong ho anak piting ti anak ki buong ho join pong doing kating ang masapedin apedingin bukaulen bang yung din topi lang pate sports lang at yun hile player of the tournament kitizihin ahin tunihin Emerald Mid hizin player of the Emerald Mid Kativin, Mr. Hego, jersey number 7, nungka Youth Club. Ama, ito itong tournament sa ating ahi. Kasi non pen, pinakanda ko tayo. Kesto trophy. Abanin, champion of the Emerald Mid 2019 goes to Nungka Youth Club. Trophy plus cash for